Bienvenue chez Quantine et Bidouille, des histoires tendres, des chansons qui chatouillent. Installe-toi bien, le voyage va commencer. Un monde magique t'attend pour rêver et chanter. Il était une fois, au cœur d'une forêt verdoyante, une petite tortue appelée Zoé. À chacun de ses pas, ses pattes écailleuses faisaient un ploc-ploc joyeux sur le sentier. Zoé adorait écouter le vent dans les feuilles et observer les fleurs s'incliner. Un matin, Mimi la souris bondit vers elle, toute excitée. « Zoé, demain c'est la grande course des amis, viens !» Zoé hoqueta. « Moi, courir? Je suis trop lente !» Mais Mimi lui tendit un dossard rose. Chaque ami compte, même une petite tortue. Le jour d'avant, Zoé passa devant le vieux chêne et s'arrêta. Le grand tronc rugueux chuchota. « Zoé, chaque grand voyage commence par un petit pas. » Encouragée, elle décida de s'entraîner. Chaque matin, au chant des oiseaux, elle fit 1, 2, 3 petites foulées, imitées par Mimi et regardées en souriant par Léo le lièvre, sûr de sa victoire. Le jour J, Mimi leva son sifflet en riant. « Pif paf, prêt, partez !» Léo s'élança comme un trait, tandis que Zoé avança doucement mais sûrement. À mi-parcours, le lièvre s'arrêta pour grignoter une carotte, sûr de pouvoir rattraper son retard. Mais Zoé, en claquant ses griffes contre les cailloux, garda le rythme. Quand Zoé franchit la ligne d'arrivée, Mimi et les autres amis l'acclamèrent à tue-tête. « Bravo Zoé !» Léo fit semblant d'être étonné, puis s'inclina devant elle. Le vieux chêne fit tomber une pluie de pétales, comme une pluie de félicitations. L'invitation inattendue. Un jour, Mimi la souris, pétillante de malice et toujours une lueur d'aventure au fond des yeux, bondit vers Zoé dès l'aube. « Zoé !» s'exclama-t-elle en agitant une feuille colorée. « Demain, c'est la grande course des amis. Tous les animaux de la forêt sont invités. Le lièvre Léo, la biche Bella, l'écureuil Oscar, et toi, tu dois y participer. » Zoé baissa la tête et sentit son cœur tambouriner. « Moi, courir ? Je suis trop lente, Mimi. Je ne pourrai jamais rattraper Léo. » La petite souris, sans se laisser décourager, lui tendit un dossard rose orné d'une étoile dorée. « Chaque ami compte, Zoé, même s'il avance doucement. Ta présence rendra cette course inoubliable. » Le conseil du vieux chêne. Sur le chemin du retour, Zoé passa devant le vieux chêne Henri. Ses racines imposantes semblaient plonger jusqu'au centre de la terre, et son tronc rugueux portait les marques de centaines d'années. Zoé s'arrêta devant lui, hésitante. « Vieux chêne Henri, je ne suis pas sûre d'y arriver. » Alors, le chêne, d'une voix basse et profonde, chuchota par le bruissement de ses feuilles. « Ma chère Zoé, tout grand voyage commence par un petit pas. Ta force n'est pas dans ta vitesse, mais dans ton cœur courageux. Crois en toi, et chaque foulée te rapprochera de ton but. » Ces mots réchauffèrent Zoé comme un rayon de soleil. Elle se coucha sous les branches étendues, ferma les yeux et répéta doucement « Un petit pas après l'autre. » L'entraînement joyeux. Au premier chant du coucou le lendemain, Zoé se leva bien décidée. Mimi vint la retrouver, un petit panier de baies à la patte. « Prête pour l'entraînement ?» demanda Mimi en souriant. « Oui !» répondit Zoé, le regard brillant.
elles commencèrent par un échauffement. Étirement du cou, Zoé étira son long cou, Mimi fit de petits sauts sur place. Foulée lente, 1, 2, 3, comptait Zoé, tandis que Mimi battait la mesure avec sa queue. Pause gourmande, quelques baies juteuses pour reprendre des forces. Course rythmée, Zoé avança lentement mais sûrement et Mimi l'encouragea en frappant dans ses petites mains. Chaque jour, Léo le lièvre passait près d'elle et s'arrêtait pour les observer, un sourire en coin. « Vous êtes tenaces, les amis !» disait-il en se dandinant. Le grand jour. Le soleil était à son zénith lorsque Mimi, perchée sur une souche, leva son sifflet. Tous les concurrents étaient alignés sous l'arche de feuillage tressé. Prêt ? Pif ! Partez ! Le sifflet retentit comme un coup de tonnerre amical. Léo s'élança en fusée, ses longues pattes s'abattant sur le sol plus vite que le vent. Zoé, elle, avança un pas, puis un autre, sans jamais se retourner. Derrière elle, Bella la biche galopait avec élégance. Oscar l'écureuil bondissait de pierre en pierre. Mais très vite, certains se laissèrent distraire par une fleur éclatante, un papillon aux ailes irisées ou une branche basse. D'autres, moins prudents, trébuchèrent et durent se relever. Les épreuves de la forêt. La course n'était pas qu'une simple ligne droite. À mi-parcours, un ruisseau chantant barrait le chemin. Le saut des pierres, certains tinrent l'équilibre, d'autres plongèrent un orteil dans l'eau fraîche. Zoé, elle, utilisa la petite passerelle de planches branlantes, avançant doucement mais sûrement. Plus loin, un tapis de feuilles glissantes attendait les coureurs. La glissade surprise. Mimi se mit à glisser en riant. Bella manqua de tomber. Zoé posa chaque patte avec précaution, évitant le glissement. Toujours guidée par la voix intérieure du vieux chêne, elle garda le cap, répétant silencieusement « Un petit pas après l'autre ». La victoire de la persévérance. Enfin, une légère montée menait à l'arche de l'arrivée. Léo, redécouvrant son appétit d'avant-course, s'était arrêté pour grignoter une carotte. La course semblait finie pour lui. Zoé, haletante mais déterminée, posa la dernière de ses petites foulées sur le tapis d'arrivée. Mimi bondit de joie en criant « Zoé, tu l'as fait! Bravo !» Tous les animaux se retournèrent. Le lièvre, la biche, l'écureuil, même les papillons voletant au-dessus, saluèrent la victoire de Zoé. Léo, un sourire contrit, s'inclina devant elle. « Zoé, tu es vraiment incroyable! Tu vas montrer que le vrai courage ne se mesure pas à la vitesse, mais à la persévérance. » Le vieux chêne en rit, la félicita d'une légère pluie de pétales dorés, comme un manteau de bloire offert par la forêt.